an bose borok sujai to hi bo biha panu khana jesa panu khana nung bwrwi kaham to gai te ngala khamo nung sai man te nuk te nung sai man ang 7 man pregnant nei nung bai ke an bose ba ke Bangalore khat thang mang khana ang kong sara thang ya tini badma hasi nai ne no post nu gai sukal bose jai ke rin jawan ne kunu jan bose to yo ba ko 8 mas ni serai ang ke ba oi doctor bhaiya parisa puran dunia ke re bose be ki galang jang bose dunia andra gundra তারপরে বসে কেটে আসা জানাই দে সে কষ্ট সহ্য খাইয়ে আঙ্ক ঠাং রঙै ফেসবুকও মনে কে লেখে দङ বুহাই পাংখাও লটকিয়া বুহাই বুফাগো লটকি থैया आं आरो माबाबो आरो आसारिखा आरो लाइभ रिखाने आंक ठां दङ हो tabuk social media Facebook o buku khoroksa viral langi tongo norok nugui makhana bo video kaisa snamoi bo bini kopal birmani duku kosto ni kokno sawoi khakala boi kapkha bokha phatire bokhayok sari kamani mangpili norok tabuk social media o nugui makhana hingga kai salanya o buku sabo tamni tui bo amse bokha phatire bokha busawoi kapnanai nangkha hajike salanyai te salanyai je Tipra Idol Season 2 finally tuye controversy je angmani amoni tuye ba kisakok ngai nai tongde naro ani channel lo paisa pulano salanya jeng mia thangnai ni dino Tipra Idol Season 2 ni final angmani norok of final round no keplai ngai nugui mangkhana plongs meti riang no bo keplai angmani pore bini yago yafore jaka Tipra Idol Season 2 ni trophy tai logi rujaka 2 lakh cheque tai kaisa uskuti amoni pore khoroksa khai je bini ukulgo rana brok tongnai rong no bo mote hanya puruskar tai kaisa cheque yafore rujaka kintu kaisa mangpili kaisa family nukha amoni tuine tabuk Tipra Idol Season 2 ni final controversy o choli tongo norok video ni screen o nugui makhana je third runner up by 4 runner up no je fru check ruo a check o sujak tongmani kaisa mistake check o khai sujak tongo 50,000 mane 50,000 hinui yang amount no khai rujak tongo 15,000 muti hanya 4 runner up ni thani bo mistake wngkha ang check o sujak tongo 50,000 yang amount no tongo 10,000 o mangpili video kasa family pore Facebook rogo Tipra Idol tuye boro rok kokrok silsaka ba troll lok khalakya amoni tuye kisa controversy haibo ongoi thangka a controversy bai gdalunya Tipra Idol no salkisa swkang gotok thangmani kaisa mangpili norok joto no nugui makhana video ni screen o saboni tui ang koksa mo wngkha saimani ashik ba saimani tui kobor devdas ni bo sini jago mung Shankar Debbarma bai kitungoi kaisa controversy bo baksa borok rok ba borok rok push khai tonglakha je Tipra Idol jefru saimani ashik devdas Shankar Debbarma chuwak nungoi thango afro hungakai bono aroni adong rok kuthumui bulakha hinui tabuk Tipra Idol hai kaisa moncho kotor kaisa kotor platform o muti hai mistake wngfru hingkai aroni adong rok Tipra sabai Tipra sase mistake wnggo amona ta sardi hinui salayo hinui borok Facebook rogo post rogo khlai tonglakha tei norok bo nugui makhana o post ni no kaisa mangpili ang nong bagui tubui phaikya hingka kai ayango tabuk te kaisa social media o video kaisa jehino viral langai tongo viral video ni mangpili norok nugui makhana chini Tipra je buku khorokcha tabuk social media Facebook o phaioi bini nukhungni bini kopal birmani kokno sawoi bokha busini buoi mutuyo sini rori khak khamsawoi kamani kaisa mangpili bo norok kaisa family nukha tei bono nugui norok saimano chungkhana o bukhukjuk sabo bo tam bagai kapkha amsuk hinui hingkai जों साइमानखा o bukhukjuk moni Debbarma hinui bo kaisa Facebook profile chalogo ba content creator hingka khe bo mia kaisa video upload khaikya je bini bwsai bono kagui kwlangmani pore bini bwsani kwtal bihik bono swkar nijini bwsano niji no chao hinui
ok ulni bihi bini profile upload khaimani pore o bukukjak amono nugui belanya bukha khamui dukhu nangjagui kapkha je ang 7 mas sakupulung tongpuru ani bwsai ano khibuui norok khoroknwi bengal khari thangu ang ajora kamui chinta nangui birba nangui kamani pore ani sakupulungni ani cherai kwthwi achayu hunui bo Facebook live phai kapkha tei norbo nugui mankhana o video ni mangpilio bo tamo sawi kapmani ayang baksa borok rok o mangpili kasa phaimani pore hingke tabuk social media wo bini bwsani second bihi sana thangkai bini sotar no baksa borok rok Facebook tui text khailayui kutuklai sinal sotelok hune kutuklai bo tonglaikha norbo nugui mankhana o mangpilio khana dinoro bongni patimung tamo bihik bwsai khibi kaham bihik tongdo tei bwsai tongkho tei khibi kharlai bwri rok chwla rok no godok man no tei video khai babo ni reply bin page ro dabo tori thu ko kre bo nangjak ma bari khnai ni tonga but tini phungo bini post no ge kon nu sani kong jigri ga an baka sa patina ajigre thokai chai man mora jeng ma ajigre thokai chai man neng ano khai ma hai aban baksini ya aboni baksiya 100 bak manjangnai neng ang hopong sapong saya neng yakare muk thop ka kalai menang go bisap de phano neng nang nai wak ma tarpur bosini aka je khunegan pus rok nai acha dol rok sala nong nang kubui kok sanai do Bijay Lakshmi Tipra mokhne kaisa haidi tongo bonan bwsaino tlangnai bonan bwsaino seknai ani nok bai bo bisi chalia bo saimano bihik tongo bwsa tongo bogo srai tonga frani tine bini pushna no gai ani srai bogo thima nang muito mane ma kapsuka an bwsai bai bokar thang mani ya gola ani bwsang saya nang ya kobar sawai saya nang ya kobar sai thang tine an srai bogo ro thika doctor thagai yang srai kathya sai wan bogo abro tei se batabo pechori wo bin pecho an sakalpo an bwsang sapo doctor ang saya nang bagai gesing ai srai hamanai me ngai thika nei apra simani sas kosto baba thagi thaga thak bani sas kosto tongo apra nang ni pecho ek muan man khanyo basa sai pe sakal nei post re thapla jwa Bijay Lakshmi Tipra mo Tipra mo adike pusri to o kostro bina page pusre mano gai an basa tui man no muito mani ang balagano tukuna ka ai basa basa no sala ne se bok sawai kosto kai ba oi kedaya sajak na kedaya sajak na je o buka borotong sai meya apura se bokai munai buma busano chao ne posi tong ani busano telangka sai mantu tai nok bisi sai abo an busano ko pakai pun kaya ko pun kayo shite tai kaisa perani songsar nosta kai mani abo hai beri ke beria abo hai beri yo ke sekal se hidum bekha karak ne miang kaisa pusri bantongo abo ni reply je bos hat geri na yang sai mia bini pusano ke han bogo srai tina yang balai ke muito katini balai ke kosto nangka basa sao se ne sao ana boge bani chan basa bogo bere an basa ni photo ta mobile tongo anga nai kabo anga bo nai kabo an ke bugre